No niin. Heippa, heippa, isi jälleen Simbol. Nyt tulee väike prototyypitest. Tämmösen väikäisen saumikseri. Se vasti on kapoiletti täällä kaikilla saadolle. Mä olen sitten prototyypitestiä. Nyt saan kohe testitä ja onne tulee meil kanadega pikem istuminen. Katsomme pikka laua. Ma otsustasingi, et laua peale võiks panna vahelduseks, kuna talvin aeg sobiks väga hästi lumepallisupp ja teinud lumepallisuppi paganditega. Kui näha, saumikser võetab väga hästi hääletult, detsibillid on 0,01. Et toimetab väga hästi. Juba julgen soovitada kõigil oma osta, et need elektrilised asjad kodust välja visata. Kõik saab aetud selle väga ökonoomse saumikseriga. Aga tänud, vaatasid, jaga videot, teeb kanal. Pane pöial püsti, pöial üles, kirjuta kommentaar, kui on mingid küsimusettepanekuid. Ja anna ideid, millest veel videot teha, kui sul on midagi, mis sa sooviksid. Testin kõik omal nahal ära. Aga tänud kohtumiseni järgmises videos.